Karbi Anglong Autonomous Council pen district level ingdeng 32 Teachers Day katalonpo. Diphu DAV Higher Secondary School along lun kanangbong thanbang arani talondun. Badong arat Badong pen Ronghang Rongbong adak thengpi tovar kepan ajaimek kede. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta arju-ik tha. Chiti niphai 5 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen paterpi ponsi district level ingdeng 32 Teachers Day mesen pen Langkung Habe Memorial Town Hall along katalon pon abirta nangle. Chiti niphai 5 arni lake Doctor Sarvepalli Radhakrishnan amahang kethek arni. Alangli ke prominent philosopher, scholar, kechengsi India Vice President lapen second President of India lo. Lasonsi pini arni alangliphan chematha thuji aphan India det angkang Teachers Day pu bangso arni talon pon. Diphu along ta Karbi Anglong Autonomous Council pen paterpi pon amei along MLA Bidya Sing Engleng, EM Richard Tokbi, in charge Education Department, EM atum, MAC atum, Board Chairman atum lapen pinang an thanbang atum chetongdunsi mei ardi pidun. Bangso amei along kedamtang Ganotsav ahut 170 school performance A plus kemesen atum aphan karcho ajaimek dengpon. Lapen retired teachers atum aphan ta archo ponthu. Non aphrang quality education aputhak la-an sose kemesenji aphan chethan ponthu. Bangso amei bang 11 abangphu aphan education block a-chairman kepek padopon. Halapu Special Investigation Unit mate SIU non malom kahuri sai alam sitame prapjin pen chunpo. Bangso alam matha-o nangnelo pusi Karbi Anglong arat aphan EM Richard Tokbi ning pathepo. Pini Langkung Habe along itum chief guest Doctor Tuliram Ronghang aphansi hanglo, lason alangli hong bahira kedokok ajoine itum hong support pen sami itum lo. Bidya Sing Engleng, Diphu MLA alangsi chief guest sami itum asi. Pini penang an alam thengning pathepon teachers atum aphan alam ke video kotha alangtum pen ajoine si pini itum education ahin sami paprang pon. Ai alam ke penang itum chief guest pen than pon. Lalo. Lapen Teachers Day ka-celebrate lake overall India latum nangchinilo itum Vice President aphrang President, lasi alangli kamatha pen ajok, ka-respect pen ajok, teachers atum aphan ta amang pengpi nangji kamatha pen ajok, lasi Teachers Day celebration day ba celebrate. Pini itum along A plus school atum aphan sami itum felicitation a-program bipon. Nong-e kepajir pon, song si pon. Te encouragement, education alam itum paprang piklo pu aphan kali simi improvement, progress abang dolo. Paprang non lo. Itum sami pathikelo, paprang pon lo. Lasi chudamtang sami. Isi result lo 0% pen a-school sami itum 100% nanglonglo, ajang school 80% nanglo, 95% nanglo. Kanghap nangji a-school sami itum 100% sami nangpatanglo. Kadokave kachepaduk, teachers atum pen kachepaduk. Di lahai pen ajoksi, team ai sami itum kamkep pen ajoksi. Itum mission sami. Non kami kapachelar pon thek, reformation kevan thek aphan. Ako CM sir kamatha a-vision, a-mission 2025 aphan kamatha thu ajoine si non hejong sami 11 block education chairman appointment pilo, ako pini alangtum aphan sami ako, so, Teachers Day arni archo pon longlo. La 11 blocks chairman atum do-an sami Lumbajong pen chenglok, Nilip pen chenglok, Socheng do-an a-block sami 11 blocks along latum methang methang a-block along visit po, Sajan school visit sami latum ta po, school along infrastructure problem pima kedo latum enponpo, La block along masi alangtum dopo haladak si visit po lapen block mission coordinator pu atum pen sitame atum chingki chethanpo, block along dam ma damde ma, CRCC atum a-duty chiklem ma chiklem ma, school teacher atum apor teng dam ma damde ma, jongsi itum block mission, block or division block chairman atum si neliphan report nangpo, neli si ako itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan report pichupo. Lake education system anatthu si itum chairman kepichot. Lasi kosonsi paphrang ko thekji ma lapusi sining arong lo pini Teachers Day celebrate lo, lapen EM, MAC, itum colleagues tame nangchetongdun pen itum celebrate lo. Lason thaksi Hamren along tame chief guest ke itum MLA Rupsing Teron lo, guest of honor ke itum kone Tham Socheng MAC amat. Lason thaksi kena itum EM ajahak ke Rina Terangpi pen chenglo. Prabhat Taro ke ha Hamren si pini laso Teachers Day celebration dunlo. Si ning arong. Sir, lapen la non. Dorma longji, lapen ta SIU aputhak dola, itum klemponbom. Pon bang nanglang si. Apor technical problem do, laso apotsi acherso itum apor en nangkok, jokji matha. Matha nangji alam ibu sir. Matha alam, than matha nang. Jokji. Chunpo. Thank you, sir. Karbi Anglong arongsopi Diphu DAV Higher Secondary School along ta pini thanbang arni talondun. Osomar angbong Chiti niphai pho arni thanbang arni katalon kenangsot aputhak pajirmi dam renti. Karbi Anglong arongsopi Diphu along kedo DAV Higher Secondary School a-osomar angbong pini lun kam, lam kejai lapen pongsi kivut pen thanbang arni talon. Laso apharman Principal Chandra Singh Senar pen cake ingthanpon. Alangli thanbang arni katalon kenangsot alamjir osomar aphan than pajir. Bharat Ratna Sarvepalli Radhakrishnan alangli inut ahok athanbang kuru, Langpangching akuru, lapen detpi abarim a-president barim. Sarvepalli Radhakrishnan jongjung amhang kethek arni katalon pente kadokave athanbang aphan kapanong pen thanbang arni kenangsot alamsi aphi laso arni paplangpon. Aningkanvang asonthotsi pining lethot ta Badong ahavar arat chelangpet pen Minikur pen Badong arong kacheleng atovar kepan lapen tovar kapeklam asai kedeng padopon. Bangso atovar Hamren pen Badong ahavar kapaleji aphan kengpi. Lapen ajak thihek ajoine arnivang ta pharo pharo armu cheleng. Lapen gari motor anta bangso atovar pensi kacheleng. Bonta barla chala apor ahut ke akele inghan ke-ong lapen kanglitpik ajok kachelengji aphan pinnang anak kesung do. Laso ajok pini sitame Badong Local Committee ameiphu Godson Terang pen japonsi havar arat atum thurpak pen tovar kapangthei lapen kevak nainai adim along an harlong kethok asai keklem padopon. Bangso kilometer isi bak doji kehelo atovar mesen iksip kelongji aphan abatai batai Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum aphan choningri dunpiklo. Bonta kechonangthek avelang pusi havar arat atum pen ningje. Labangso atovar ke lake dengpi atovar pulo. Ha phrang ahut pen an akesar arni koko pen anta la akrongtin atovar ke lake Chiti tarik 5 tarik 6 lason ke aningkanvang klemponbomlo. Tangte lahei ta pepleng nangkok. Lasi lahai gari motor khoros biros ado lahai akhoros ke nangtum kosonlo keklem ke? Konat lahai nelitum khoros la harlong keroidam hajat gari jangthu kethai aphan khoros ajat ke la methang chirung cherek pensi chopedorbom klemponbomlo. Ante nang aningkanvang ta laso atovar kememe lapuson theklong. Nanglitum la local MAC ba EM atum aphan nangtum chohangdundepin lang ma, ma kehang hangdunbomlo ma? La tovar abahak ke nelitum aningkanvang mate arleng ethe vang aling seta alu seta pidunbomlo lapen hang ta hang-anbomlo seta non amat ke longlelang. Amatsi la aphrang phrang ahut ke ku nopak pen panchotpo, la lekbuk lekvor lahai ta selamlelo, lapu panchot ekeng pen aphan chotsi siklo. Non ahut gari motor keso ke-un-e chepon kedam kevang mesenji aphansi non ke la harlong kethap lapen lekbuk lekvor kapepleng lahai akam an seta klempon nangkoklo. Center isi don 123 arat akrongtin atovar alat sitame nelitum chihulat nangkok, lasi nelitum adon aphai chebaklo. Lapensi nelitum la Hamren jirlo phirlo vuki vuku mate keso ke-un-e kadokave kedam kevang kesung ajoine pensi nelitum lapu Hamren nangkesun atovar sorkar aphan tame chohangbomlo, seta bang nangrapji, mane seta non nangrapre kusta nelitum ke jirlo phirlo keso ke-un-e ta dorkar sot basi nelitum pini chingrum chingrum pensi Tata Mobile humni itum rabit kethokji aphan non ta truck pen horlong thap ambomlo. Laso atovar abang ke akeding abang ke kilometer 1 sose che, 1.5 kilometer abang kom che. Lapen laso atovar dorkar pu abang ke lake nelitum jirlo phirlo keso ke-un-e pen danglok lapen hithi borwa dunji ta lake shortcut mate thihek atovarlo nelitum kedamji aphan lake pinpo ronglo dak se Socheng mate Roha Rongbong pulo, so Roha Rongbong pen ladak Badong. Badong ta dak PMGSY a-road dolo. Seta so dak la nanglitong thekthek ako abangsi nelitum abang kesung-i lapen katorai, lasi pini sar bang 16 chelangpet lapen nelitum party lahin lahin chipupe pin pen nelitum kesung rong kesung chochini lapen Team Karbi Anglong atum aphanta neli ahin pen choningri ingtunglo. Lapen akehaipi dak Amreng along local MDC akehaipi Sangpi Rina Terangpi baideo aphanta kachinghon pen choningrilo. Lasi dak arong ke keklem ta strong, kapehai ta strong, jat a-party le nangrul ta nelitum ke strong. Lasi ka-strong adim le nanglangle pute nelitum ke kosonsi keklem long la. Mate. Chiti niphai 4 arni adap porphai 10 ra achitim apor malom lakha 23 Bokajan MAC constituency keparlo Bokajan College along non akimi HS first year lapen first semester kecharli ariso ejang atum angbong social fresher meet amei kepadopon. Jaimek ateng social freshers meet college ariso ejang atum langmesensen pen kelun kekan paklangpondet pen mei pangchengpon. Social freshers meet kapamanpon along aluhi sarpo amahon pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, Bokajan Education Block Chairman Sardili Bey, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti, Karbi Film Society pen Rajiv Kro, Mahendro Teron pen danglok pinang an man kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ardi piding. Bokajan College Principal Sanjay Kumar Singh pen kaningjepon ateng ke, Bokajan College along ta pining ke lo kecharli ariso ejang atum nangbat vasonsi chethekpon long. Bonta isi akesung abang ke college additional classroom building nanglang. Lapen Education Department atum anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi penta prapjin pen langponpo pusi ningjepo. Bokajan pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Along neliphan Chief Guest esam nanghanglo lapen dak ning arong lo dak college along chetonglo. So college ke venture college. Bo fees ami student dopik non ta 800 suse freshers do. Lasi itum along non het jong Doctor Numal Momin sami pinang an jumesen jumesen encouragement alam ke student atum aphan than tekang. Lapen non do ke dak examination center ta longlo. Lapen itum ning arong abang ke dak as college pen banghini sami gold medal TDC ke ahut chuju Assam University along kelongdun. Lahai ke isi bahak keme nelong do Education Board Bokajan chairman lo Sardili Bey. Lasi puthak thak new pensi dak itum freshers bipon longlo. Lapen in advance teachers atum aphan sami neli Happy Teachers Day. Labangso college along nangli ahin pen kopi lo kenang lang? Atum kenangsot ke additional classroom nanghang do, lapen additional classroom aphan itum bor-ipo. Dak commerce kimi kangpu do, Chuning ke pining bang phokep, pining next abang ke grant po 100 student aphan grant po. Laso aphan abang non isi bahak keme abang ke Assam University along tame Doctor Numal Momin ke member. Pada mandun. Lahai. New Education Policy ke nanglitum ta chinilo. Quality putangte ka-maintain aphan itum kabor-i lapen Doctor Tuliram Ronghang CEM nangkeman pen penang an kemathadun kemuchidam pen ajok neliphan arpu EM nangpidem pen aphi ke netum a-target abang ke 2025, Mission 2025 aphansi target lo je education quality ke aphan. Si bor-i bomlo, lapen bor-i si itum HSLC result tame mesen non do-an ke thekpon longlo. Ningkan isi angbong pen sami itum pachelar pon thekpon longlo. Aphrang aphrang ke 45%, 43% lasonsi thekpon long even HSLC sami. Non ke itum mesen result keklangpon thek lake quality education along itum mar sailo pusi itum ningtheponlo. Laso pen ajoksi non all 11 blocks sami education board chairman kipilo. Laso reformation aphan kematha. So, for newly admitted students, this year we have total 893 freshers, newly admitted students. The breakup is 100 from 4-year undergraduate course commerce, 352 from 4-year undergraduate course arts, 360 from higher secondary arts, 81, 82 like that from higher secondary commerce. Along with our fresher social, we all had also felicitated two of our gold medalists from Assam University, Silchar. One is Dipti Das, who ranked first, achieved gold medal in entire Assam University in sociology department. Another one is Jubi Begum, who also ranked first in entire Assam University in TDC examinations from education department. And we are very happy that our Honorable Deputy Speaker, Doctor Numal Momin, our Honorable Education EM, Mister Richard Tokbi, our Honorable Executive Member, Mister Mukut Mahanta, along with renowned actor Rajiv Kro, were present, along with the principals, headmasters, nearby school and colleges. Dingpi Pictures ahin pen puthot kabonda ponthu Karbi Lun Kan Arjan album kimi Mantune Mantune pu alunjir Harchi Kenep mate Mohor Kenep patang ponsi pini Chiti niphai 6 arni kangsam porphai 6 apor kangpu ponji abirta KAT News asai along birta nangle. Mantune Mantune pu alunjir lake prekjek alun kan arjan kekan puthot Dingpi Pictures ahin pensi selam pon pen pini Chiti niphai 6 arni kangsam porphai 6 apor pen Dingpi Pictures YouTube channel along nanglitum thekpon long-ik. Sonsi cheparjan abangphu Songsar Bongrung, cheparjan bangphu Urmila Terangpi, lapen Lokhiram Enghi, lapen Roslyn Engtipi. Anparta Hebebi Dance Crew atum pensi kekan thekpon long-ik. Producer Elvinson Bey, Lunsepo Bhismo Hanse lapen Maninka Kropi. Music Ran Rongpi, Henbiri Studio. Director Story Concept Sir Tokbi, Songsar Bongrung. Choreographer Song Bongrung, DOP and Editor Sarmon Terang, Area View Rakesh Killing, Assistant Cinematographer Dilip Terang, Makeup Artist Rupjili Terangpi atum pensi selam pon-iklo. Lasi kelang longji aphan nanglitum Dingpi Pictures YouTube channel along humri damra subscribe dam-iknon pusi production Elvinson Bey ahin pen pachinipo. Tangte namnalomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল Kanch Water. বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Pini niphai pho arni kangsam porphai phli apor malom Phuloni Congress along klembangphu atum pen pherangke amei kephapon nangkok ke dak Phuloni constituency along Congress committee atum kejapon ning kangsamse chepaklangpon. Athe kedamtang arni Phuloni along Congress asong keklem kedam mepik Sanjib Teron keja ahut ke bonta non menmen keja abang nanglarplot amat Phuloni Congress along 90% atum ke ning ingsamdunde. Athe Dorsing Singnar alangli aning hang alingsi klempon. Lapen rat aphan japon thekthe. Non hetjong MP election ta nanglepon. Bonta dak Phuloni along ke non puta rat aphan mei kephaponji alam ta avelang. Lasi lason akeja abangphu ke nangnelo. Lasi puthot Sanjib Teron aphansi ladak Phuloni along pangnipon thu nangpo. Kardom, nanglitum la pherangke abutung dak pini nelitum along nangchetong apotsi kurvangthu. Lasi nelitum pini dak pherangke amei pha nangkok, mate media bitung chetong an tame pha nangkok alamthe abang lapu-anlo. Nelitum Phuloni Congress hoi pen neli VP, Vice President. La pherangke amei kepha nangkok alamthe abang lapulo. Nelitum Phuloni along jitu non leadership jitu nangkeja nangjalin abang nelitum ining kangsamse ajoine nelitum pini sitame la nelitum hoi neli Vice President ahin pen sitame nelitum pherangke amei kangni athe ke lapu-anlo. Ining kangsamse adim ke lapulo je ko-an abosor pen ne ko-an aningkan pen ne nelitum Phuloni Mondol Committee sengdet pen nelitum non Executive Mondol hanghe pinlang Phuloni along nelitum polling station 28 do. 28 do anta nelitum full fledged non ta committee sengse pinlang. Laso alam aputhaksi ethe thini ningje atum abang ke pini pherangke amei pha nangkok ma ini nangtum Phuloni Mondol hoi pen lahai chingvai chingsai pinlang. Lasi laso alam aputhak ke ining kangsamse dokoklo jitu non la non Phuloni along Congress hoi nangkekhibom abang ke Dorsing Singnar si nangkhibomlo. Kisuman a-leader athe pudam pulote Sanjib Teron ajat noi. Dak ke apodin mensi dak ke kekhitang Phuloni constituency ke. Phuloni arat a-credit do mati Sanjib Teron aphan ke. Ta Sanjib Teron aphan ning kangsam. Kaningjedun kangtung ba kaningje nangkok athe abang ke lalo. Kedamtang ko-an lone nelitum keklem kedam, ko-an lone Sanjib Teron netritwo ko-an lone nelitum keklem kedam mepik sitame angbong la kedamtang MAC labangso Dorsing Singnar nangkachejoklo, konat pen nangchejoklo ne, laso ajoine pen masi pini arni abang diphangdetlo, diphangdet pen ajoine masi youth ta nonpu non pen ta nelitum youth hoi pen tame jakong abang ke pherang thekthedetlo. Kepherang thekthedet abang ke alangli apojon amonit. Lake totally masi nelitum abang condemn lo youth pen abang ke. Lake totally masi pojon amonit. Apotsi nelitum abang condemn lo, alangli along abang ke lado, laso netritwo abang ke nelitum youth hoi ke nelitum klem thekthe. Lake youth hoi pensi ningjelo, lasi kevangjilang apor abang ke alangli jongsi lason anetritwo klem nelitum abang ke lake totally masi appeal lo. Lasi nelitum abang ke non jongdamlo, youth hoi pen jongdamlo, nelitum abang ke totally Sanjib Teron nangpo. Sanjib Teron netritwo pulote nelitum la-an sose si klemji lapen ako la-an sose si Phuloni arat ko-an ma atok ano ke nangthurjapji lapen support do lake pura confidence lo lake nelitum youth hoi pensi lake jongdaklo lake. Klemdet pen neli Youth Congress a President, Mondol Youth President nangmanlo. Ta neli lason akesung keboi, kachingkha mingkha, ma chosar mosar lahai theklongle. Lapen det pen aphi Youth Congress President mandet pen aphi neli VDC a Chairman nangmanlang. Nangmandet pen ta nelitum Phuloni constituency keklem kangsam, kedam kangsam lason si chetheklong. Lapen det pen aphi sitame neli District Congress along Secretary ta mandunlo apor isi. Suta Phuloni constituency keklem kedam, Youth Congress punoi, Mondol Congress punoi, Mondol Mohila Congress punoi, Seva Dal punoi, pen a PCC tin, a PCC a President gote anta keklem kedam prodhan prodhan mesen. Sitame angbong kopi tong hadak pen kechokche ajoine pen dak ticket inut amonit aphan manghumeme laso amonit itirsi Congress pen do alang chepharlo, BJP dunji pen laso amonit menmen ke bang nangchepharlo aphan Phuloni along ikup nangsumlo, Phuloni aphan pamanghu pronglo. Phuloni ko-an ma Congress abutung aphan ke difang-etlo. Si lason a-leadership abang abang ke dak Phuloni constituency Dorsing Singnar pupu abangphu ke rat atum aning kekroi abang ke 100% along pen alangphan 10% si rat atum aning dokchok. Laso ajoine si non abang ke leadership dokoklo, isi inglong lo ke tiki ajon si do nangji pulo, non abang ke tiki ajon si dokok, avar sai a-system si dokoklo. Non abang ke neli kipu deng me abang ke dak ese Phuloni constituency a-leadership ne PCC a-president atum aphan kipu alam ave, pen MCC aphan a-president aphan kipu dam ave, MCC a-president keklem atum aning hang sita Dorsing Ronghang kham phit phit phit. Ronghang. Dorsing Singnar, Dorsing Singnar, pen achu netum lem selection aphrang tame netum meeting padoji pulo, MCC a-president aphan ta pulo, a-secretary aphan ta pulo, sita latum ke meeting pado nang pusi pulo, sitame dak in charge nangketang abang Dorsing Singnar abang meeting bi nangne pusi alang ralphit. Amatsi latum MCC atum ke thang adus ave. Pen non kedam anta MCC a-president a-secretary thang adus ave. Mohila atum ta thang adus ave. Matro adus kedo abang ke Dorsing Singnar abang si kali kelang keklem mesen adim ke alang keklem ke hapit. Lasi rat atum keklem kedam sungtung. Lasi laso leadership abang ke pini pen nangthan laso leadership abang ke netum Phuloni abang ke avoid lo pusi neli kanjong dam. Hamren constituency keparlo Tharmitlangso LP School along KSA Hamren Head Branch pen paterpi ponsi pini thanbang arani lapen lo kacharli aphuthak cheroktok amei paman pon. Thare Timothy Rongpi meiphu KSA Hamren Head Branch pen ajok mei chipahemphu ponsi mei along Probin Timung KSA tiripi amei alohi aman apeng pen chetongdun. Mei along KSA Hamren Regional Committee ameiphu Babul Tokbi lapen chunbang Prasanto Ingti pen danglok ongdung KSA klembangphu atum chetongdun. Mei along thanbang arani katalon akenangsot lapen kacharli akrong along thanbang osomar lapen api apo atum kacherapling kedo pensi kecharli anat paprangdun unji pu alamthe pen kachethan kachimum padopon. Mei along ongdung kacharli osomar apei atum chetongdunsi KSA pen cheroktok amei kepado along ardi pidun. Medium along pen nelitum Karbi Anglong along kethanbang atum an aphan Happy Teacher Day wish lo. Lasi dak Hamren homosti under dak Tharmitlangso mate Tharmitlangso LP School along nelitum labangso apor paiton pen Teachers Day alogot nelitum dak awareness program ta pidun detlo, ahok alam lo. Dak ke parents atum ta vang. Athema mathame labangso pirthe along kosonsi quality education dopo. Hamren pen kahelo dak 12, 13 kilometers ose. Pen Jengkha pen pulote helopik anlo. Lasi nelitum mathalo. Lapen ako isi abang lalo. West Karbi Anglong along. West Karbi Anglong total constituency do nine do. So nine constituency along pen ka backward nai education ahin pulote Hamren homosti ta longlo. Laso kamatha pen non kethe mi ove, non kaporhe mi ove atum aphan kosonsi itum angkur kapathirun pen arong pamesen ni bapu kamathasi nelitum la team KSA mate la nelitum Hamren Head Branch pen organize ponlo. Lapen ladak pini organize mat pini jutkoi pu kali, nelitum lason athak along along derar lok la dolang non, lason athak Pilangso baida pen chenglok pu anta nelitum kapale adi aphansi bor-i pini arnisi pu kali ke just the beginning. Cooperation abang ke pa-an ma cooperation kedo nangji, cooperation ave, lake jok la chini, inglong arat atum anta, atum an abang chini atlo. Athema keduk kelak pen ajoine teacher atum aphan pa-ansi cooperation pi nangji ma parents atum ta pidunde, laso ajoine si longthu kethom puson athak longthu kethom abang longthu kethom avedet asonlo. Laso ajoine si student atum sitame abhag student atum abang ke nangkedundedet hem padokok ason ta ong-e-lo, athema laso cooperation ke avedet ajoine lo, lack of latum angbong kachingki than avedet ajoine si labangso problem abang ke nang-arise longloklo. Ronghong Rongbong pen vangpo up to ha Jengkha Lethor bang pa-ansi BA pass abang do. Lake main road lo, Hamren homosti chekdak lo, itim lo, so laso ali ke. Pote laso ali kengkeng BA pass bang pa-an ma kedo ma, adata find out nangtum chinipo. Bang kep bang krepho ta do ma ave ma. Lake homosti thepi achitim phlakdak ali lo lake. Pulote mathanoi, Hamren homosti kosonsi paphedetpo education ahin. Lasi ne Autonomous Council chariponsi amekai pen name choningri ponlo. La inglong ahavar Kapuri LP School atum along an abang ke asap a-important abang pining. Lapen labang nanglitum a-medium along ako chiningri thulo. Sir Richard Tokbi, education EM aphan tame chiningri dunlo. Alangli kaita pu quality education, quality education lapen mission 2025 pu alang kaningje ver alam lo lapen ako alang a-dreams lo. Lasi la mission 25 jodi pa-success-ji pulote lahai arat atum aphan alangli tame special team nangtoi pen kopi pisi ladak kapaphidun nangkok ma lahai ka study aphan alangli tame amonit nangtoi pen study pon nang pusi nelitum ahin penta chiningri dunlo. Pini abirta abangke kangton-iklo.